vabadus ongi selline alane, seda tulebki ju teha, ammustada või ma ei tea, mulluda ja teha kõik sellised asju, mida kohtunik ei näe ja see on täitsa aksepteeritav ja elementaarne. Kuulge, abi sellepärast ongi karjäär on alla käinud, et ta ei ole suutnud neid asju enda selgeks teha. Kuulge, see on tegelikult niukene, noh, nabi näitab taas kord, et poisikesed pole nagu õiged mehed. Vaata Palusalust, olete ju kuulnud seda, noh, tähendab tegelikult seda legendi räägitakse nii Palusalust kui ka englasest kui ka kotkasest, et olla olnud niimoodi ühe soomlasega Palusalu maadelnud. Ja siis see soomlane võtnud niuke Palusalu niimoodi võttesse ja kõike kohe-kohe võidab järsku eris meeletu röögatus, Palusalu tõuseb üles, tšah, soomlane Matile pikali. Nii, ajakirjanikud läinud küsima, et mis siis toimus. Ja Palusalu räägib, et pagan, ma olin sinna nii kokku pakitud, kohe kaotus jube valu, järsku vaatan, mingid munad rippuvad mul nina all. Mõtlesin, et no pagan, võita tuleb, lõin hambad munadesse. Ja sa tead, kui valus, kui oma mune hammustad. Nii, aga kindlasti ei saa oma muna hammustada Eesti naiskorvpallurid, sest kes on nüüd jõudnud nii kaugele, et on teevad meeskorvpallurid silmad ette ja need on välismalt palju rohkem kui mehi tuleb välja.